Manera cu nos a anuncia di ayera caba, awe Prome Minister Mike Eman ta tin un cita mainta na oficina di Gobernador pa einan repasa e ultimo desaroyonan den su gabinete. E reunion a dura casi un ora, pero na final e Prome Mandatario ta prefera di reserva tur comentario te despues cu e papia cu su colega Otmar Oduber. Aki na gabinete di gobernador awe djabièrnè tabata un dia ku tin mas informashon saliendo, ounke ku nos no logra haña un komentario di e prome mandatario di nos pais, señor Mike Eman, minister president, ku awe pa dies or di mainta a drenta aki den na gabinete di gobernador pa e oudiensia manera nos a antisipá ayer kaba den nos notisieronan. Nos notisiero awe dies or el a drenta i mas o menos un binti pa diesun, un reunion ku a dura mas o menos kuarenta minüt aki na Despacho di Su Excelencia Gobernador. Na su salida, sin embargo, e Minister Presidente a opta pa por favor e ta prefera di no duna comentario ainda y a opta pa sigui pa un otro reunion cu tin. Di nos informacion nos a comunica cu te ainda no a tuma lugar e reunion entre Minister President Mike Eman y Minister di Turismo señor Otmar Oduber. Gobernador awe, manera nos a anticipa, a cuminsa un rol di intermediacion entre e dos mandatarionan pa busca pa busca mas dialogo y mira si por yega na e motibo real y mira con ta yega na un solucion pa e situacion impasse, manera cu señor Otmar Oduber eigenlijk mester yama un crisis ta presenta den gabinete Mike Eman dos na casi despues di dos aña di e di dos gabinete di Mike Eman. Nos a komprendé ku ta planeá pa djaluna awor tuma lugar e reunion entre Eman i Oduber. Esei no ta konfirmá, pero di nos informashon djaluna probablemente dosnan kita di kombersá. Den fin di siman i ya kaba algun dia konseheronan komun ta dialogando pa pa antisipá e dicho reunion ku lo mester tuma lugar pa asina por bin mas aklarashon. Lokual a bin aserka ta ku ayera durante konferensia di prensa di partido avp, señor Melvin Tromp, komo miembro di parlamento di e partido mas grandi den den gobièrnu, den den parlamento den e kaso aki, diestres asiento di avp, a vosiferá opinion di e frakshon bisando ku nan tin informashon i ta tuma nota di un kampaña di di onbeschoftheid, di papiamentu malu, faltando faltamentu di rèspèt di parti konseheronan, kordinadornan, empleadonan di despacho di ministernan kontra otro ministernan. E ta hasi referensia di esaki pasobra na salida di señor Otmar Oduber durante ku el a presentá su karta di retiro pa pa dia promé di mart, el a bisa pa foke ta eksigí rèspèt, aunke ku el a menshoná ku su motibu ta e maneho di su koleganan pa ku kriminalidat, pa ku otorgamentu di tereno, pa ku finansas públiko, refineria, etcetera. Tambe el a hasi menshon di falta di rèspèt i eksigí rèspèt p'e i pa su famia. Durante konferensia di prensa di avp, señor Melvin Tromp a para un rato na esaki i ta bisa ku e tin informashon ku tin konseheronan i koordinadornan di otro minister ku a falta señor Otmar Oduber rèspèt riba Facebook i awe mainta durante notisiero na Kanal 90 Melvin Tromp a yama bibo pa aklariá ainda mas su punto i na unda hasta el a bai mas leu di bisa ku si mester eksigí kabes di e dos konseheronan aki anto di e dos konseheronan di Dubai i ku pasobra un minister ta keda minister i tur ambtenar sea ta ambtenar kontraktant òf personal temporario ku ta traha ku minister mester tin rèspèt pa su minister i tur otro minister di gabinete aki pasobra nan ta responsabel pa maneho diario di gobernashon i nan ta responsabel pa maneho di nos pais i mester tin rèspèt i na ningun momento lo akseptá esaki i e ora nos a sinti ku for di parlamento tambe ta biniendo un preshon laat un preshon riba mes president Mike Eman pa por fabor pone mas atenshon riba e asuntu aki i i trèk règt e e e asuntu di faltamento di rèspèt aki pasobra no por ta posibel e direkshon ku esaki ta bayendo pa ku faltamento di rèspèt pa ku spesífikamente un minister, e ta papia di tur, pero den e kaso spesífiko aki di minister Otmar Oduber. Esei ta pregunta ku probablemente nos kier a hasi awe pero minister president Eman na su salida preferá yori pa tende mantene silensio ta pidi nos duna un dia mas prome ke por bin for riba e asuntu aki. E kier papia ku señor Otmar Oduber prome ke bai den prensa i esei tende no sosode pa kual lo opta pa ainda no duna komentario relashoná ku e situashon impasse, krisis ku tin den e den gobernashon pero mas bien entre relashon entre e ministernan i spesífikamente Señor Ministro Otmar Oduber. Gobernador mes, manera semper, no ta duna informacion riba su reunionnan y contenido di su reunionnan ni prome ni despues, pues for di despacho di Gobernador ta reina silencio, porque ata Minister ta papia y awe den e caso aki Señor Eman a opta trobe pa no duna comentario na su salida, pero a permiti cu asina cu esaki ta posibel e lo bin y. splica y lo duna mas informacion riba con e relacion lo continua den e casi 2 aña cu ta keda ainda di gabinete Eman 2 e casi cu ta termina na september 2017. For di despacho di gobernador di Aruba, ami ta Patrick Paskel pa ATV Canal 15. Gabinete Mike Eman a asumi poder pa prome biaha dia 31 di october 2009 cu 12 asiento y no menos di 24.676 voto. Contrario na custumber politico na Aruba, normalmente partidonan den gobierno ta bay atras den eleccion. Pero mesun gabinete Mike Eman na aña 2013 a bay dilanti y a logra 33.103 voto, cu ta bon pa 13 asiento. Despues di nos Status Aparte, esaki ta e record di cantidad di voto pa un partido. Mescos ta e record cantidad di voto personal pa vote getter, den caso aki Mike Eman, cu a logra 8.222 voto riba su nomber.